Сертен рак серге олорор бут икки өрүттәк. Бир эттенен аяммыт мелджи устук эреддәк әлбәк рослоттак. Ол ихин тоқ барыта қойутан кәлер сайды бұтарар денетелер оттон олар әрі икки сөттенен рак бұт бігігіне сорогор бұйғыр абырыр күрдік бола. Колобур глобализация ден суралы тына мамырыр бұтарар күрдік ол ихин біліңне дері тыл бұтын культура бұтын гастер бұтын бігіге тұтан олар бұтын. Бүгін бұй көріттен бейді көстіңі бейге ұрытық бұт күні көрәтшілер бұт ағыз еферге күттігіргітерің ұрабыт республике егер онына тасыттігер аянға ұларығылар. Онына түрі бұт тұлбыттан қарыстырғы тұғыламыз сүрбі ағыз сыл ұстата бар бұт үлі түміктенне Василий Мигалкен оңырбұз сақат тұлын аң бастықы электронный тұлжыта сүрақтенне. Тұлжыты қайдақ тұғана бұт. Бүгінгі кәпсәте күттігіргітерің ұрабыт, күнді көрәтшілер бұт оттан қас бейді бітен долғытар болуқтақ білеген бұ бары кәлі аян кәмегер субсидированный авиабилеттер, етенде бігігі республика бітігер аян соула, етенде бұ аэропорттар бұт үрімінлері. Ол тұғынан бүгін кәпсәте құтынан ағыз 914-219-6-12-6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 -
бета, хомехин, оно рассвятие уптибетинен бахарда, того же куска арылана халбутан, он на промышленный аэрокуратор хабуллубтаран биги уйдебетю. Итинник бахарулариен септуа, оно ахан сайен сахахирин транспортный коллапс кютерден сурюлар дэхэ орунлахтарик. Оно кендюкрачлер бит, букэпсети тула санагат вилдестер гитерин рабут, бюгін биги бит час устатуля лех бит, оно бутуханан биеха бейтин комментариен республика транспортка министра Владимир Михайлович Сивцев биеха анлан Для обеспечения авиаперевозок всех категорий жителей Дальнего Востока сегодня, напомню, по нескольким административным центрам регионов Дальнего Востока финансовых средств при распределении субсидий Росавиации не хватило. Данная проблема вызвала широкий общественный резонанс. Министерство транспорта, вот мы когда вылетали и работали там, сообщило, что поступила масса обращений от региональных правительств, от народных депутатов, от депутатов Государственной Думы. И данная проблема обсуждалась 10 марта на совещании у президента страны с членами правительства Российской Федерации. И президент поручил дополнительно проработать меры по финансовому обеспечению авиаперевозок жителей Дальнего Востока. Уверен, что в самое ближайшее время решение о финансовом обеспечении всех категорий дальневосточников будет принято. Также рассматриваются дополнительные меры по субсидированию внутрирегиональных и межрегиональных перевозок. Недавно Министерство по развитию Дальнего Востока и Арктики заявила о рассмотрении порядка 3,5 миллиардов рублей на эти цели. И, соответственно, мы ранее прорабатывали эти вопросы с Минвосток развития, и соответствующие заявки также были направлены. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, как вы знаете, уже на протяжении более 2 лет в республике реализуется ряд крупных масштабных проектов по реконструкции транспортной инфраструктуры, по ремонту. Значительные средства выделяются из федерального бюджета, из регионального бюджета. Это стало возможным благодаря работе правительства республики во главе с главой республики Айсен Сергеевичем Николаевым. И, безусловно, конечно, проведение данных работ одновременно, соответственно, вызывает определенные неудобства на тех транспортных магистралях, которые до этого существовали. И для того, чтобы их обновить, безусловно, население в какой-то период короткий будет испытывать некий дискомфорт. Но на сегодня хотел бы, соответственно, заверить, что мы проводим работу в части обеспечения авиасообщения и доступности в период реконструкции аэропортов Нерюнгри и города Якутска. Отрабатываем со всеми предприятиями транспортного комплекса. А также на период проведения масштабных дорожных работ
Напомню, у нас рекордные показатели по ремонту, по протяженности отремонтированных дорог, как федеральных, так и региональных и муниципальных. Уверен, что через определенный период все население по достоинству оценит реконструированные объекты. Хотел бы обратиться к населению с пониманием отнестись к временным неудобствам. Ага, эти города Сахар Республикатын транспорт вонна сол хайствотын министр Владимир Михайлович Сивцев эти итин биге хиттибит, он охоттон билинге тургунан бо субсидированный авиабилеттер биге республика битигар тексилергер үлэ күстэхтик барар, эти министерство дүттүттен, онны Илдар Ханеме федеральный агентстволар гытта үлэгэ буманна ылстан үлэлгэ олорор. Итенне билигин эрдеттен биге өйдөмүт, тетеппэккэк саппакка тулуэргэ бурбары бутын ырда. Он охотта бу коллапс болар ден эти битигар тулуэт үхүнген эти болла. Оттен биге республика битигер. Солга иске аянга солга тух үле барыктагы итенне биге бу сайын устата тухлар йылар балларын тухунан салгы биге кепсетиерин онун бүгүн студия битигер. Сахар Республикатын транспорт онун сол кайсыт министрин сол биятчы Алексей Анатольевич Филиппов келле. Багыста. Жалистан Солюшичи, Владимир Михайлович, кетин эттибит, үлэ баратурар биттен, ону тэкэпсэти үлэта барар, биге бұйылгы хайынга улахан олонқобыты хиага, олонқомага, горнайга манчары оннюта, итинне тахагаха жонут ии тахги хайындақ болуға. Чабасын түрін үлі үхмэне, биге басын түрін болуға. Итоге әнен күнді васта болақ телевизор көрәчілер. Бастығыдан үлі үхмэ чағаны тақа олонниғы 15 күн вер көгаджар коллеги было, транспорт министерства на коллеги это Лёхмар Булгар. Он коллеги улетигар было на транспорт корингдерен Бартин кордиле кордибит, ал кордо холовар халгин ал авиация во поростаригар Лёхма порде реконструкция ага было тура белигин, блам бегитнан кине хубутегар бичухтах. Олихим была на самолет, который хатамат, он ту олихим была и решение лунна, магантан Лёхмага вертолет, который ми 8 МТВ, то билеты субсидированные, он из тех, что каринга сына лах болот бир билет. Вертолетка, он относительно чепчики город, это хен чепчики город болот. Самолет тар, чепчики город, это за счет субсидии холовар. Он был на билеген бастака джахал на был на эти распутисы камер, олата апрелиттен у транспорта дядель котюга. Неделяга иккете үстте. Оно дәһәтә загрузка бардан регулируп калдыктах. Ите бу порос. Эбиллен септәге. Оно билеген балларның ите бастыга рәсе булбыта, онда ите каҗақталлар, ин төлү яқталлар бар буттыр, оно комыга ген агыяк кей көтте. Ол ен загрузка агыяк чыкканда, оно компания кыр тоха убута курдык кабар әйтенде. Оты чогына ыгык сагына онно эбиллен берер булган. Ыгык сагынын балларынын основно мата биге көрөр битнен у транспорт үлэрэ тэхбит. Ол курдук ите пассажка управление, ИП Чайка, ингиден перевозчиктар баалар, ите түргендик хиддер кынаттах судналар, у судналары, оны лена турфулат. Анан холобор жөнел бир поток, пассажир поток улатарын эддеттен билен туран, бу хасын өйүн уже икки скоростной туакалар, суднакалар. Валдай, Джордан Бестин, Джордан Бестин Гинулер, комфортабельный. Это просто такая моя ракета, которую к нам баран. Это полезный восход, кондуктор, Джордан Бестин Гинулер. И кереки хюлехетта, она ханга идебилернен, ханга материалларна оголлу вот судналар. Ол икке суднане ленотор фулатерлите шуддуа катитуа. Унна на ян сэната хайдах булой, бетулитта, чепчке булой? Унна на ян сэната субсидиалнар, эми республика правительствотнан билет сэната хеттет гинча курдук урук билырын калыга. У транспорта. Это скоростной тухтарга. Он таханан холобор бир тух бар, уэртилдахдер бапорос, ол курдык алдаттан Лёхмадияры нефтепровод уола бар, дол трассы проездден. Оно эти артистар, он кәкке олонқа хыған тәриятчилері, культуры лөхеттері, оның оқтуғына бараларын тұрорсан, эти туақ хұры құрылы ұтылында парависті атыттан, Транснефть Восток бидден көңілләңден, инағыддар көден. Оны это необходимо ол бір төлі өткөтуға.
Жоно холубра кабарин балад жон эти усолнун. Усолнун. Основно ма 200 биен кине культура министерства билим проектан турар кыттар жондоро гыхтариячилерин. Олору барты усолнун. У транспортнын тиер возможности пар. Техника пар. А нече горнега манчаро ню тугар имел бахки хе бурчугас бухитнан боларнде бухитнан эл бахки на барига он уха такси вопруга эти не кюнгули бири обсена такси сулус кату лим балахтарга хайдагы. А то билерги курдук билиген трансфер министерствете кюнгул бирер кюнгул разрешение ден дучалы ол босха берилер без сылга. Оно заявительный характер да, колобор, ол таксиинен людирки хе индивидуальный предприниматель болохтах, оно заявление берденен, босха без сылга разрешение берилдер. Трансфер министерствете билиген. Но тох правительство хадачи турран турар, тох бердигесте хадери регулярный автобус ритин теринген. Хомойога хен бихи министерство кастадан конкурс терия хартта бу билдирин. Бит дабалак хе онда перевозчик коштувета. Ол төрдө жамбалланан, төрүтө жамбалланан тох автобус хынаты гарахан, оно ити индрайвернен, онда таксинна хидер дондор, основно оно туханаллар. Олин пассажир поток караволден херекатиендер пока кто катуралар. Оно ыгык болар кемигер биге холобор ондук па регулярный рейсен хатан тербетак бадан ыгык болар күндөригер биге доку жогускай дава пассажирский предприятие тертенгитте договор төр орион договор төрсен эти күндөргө рейсен тергек бит. Заказной дейм күндө. Чогон эмне аян быстыап болот? Аян быстыап. Кахан бардыр се бияга бидерги курдук бедигесте хадере асфальт хол эки чаганын холобор түргөн хырылак жөнөр машина айдалар. Александр Толевич, биги телюхме ден кепстине халапын кытта көрөчлөр бе хайви эриендер ана өлүхме көгүнү солун тоонун бир айдалар. Бу аспасырыга биги биги бу бири терметин ыртан турдак бут билген таңдан турар кахан кусенин целый төгүрүчү айынды солун улуга дедин кырдык атына акыр. Табилерге курдук өлүхме умна сол ден өлүхме бара сол көгүнү нучалыта казимник. Он кастырактар таңдылар курук марха үрэк, намана үрэк, белый ден бар, русский дескен таңдыр үрэктар балар. Он таң таққыбыта байқы ағыя қонуқтағыта, он падирачиктар бұт эргер холдарын орталатылар. Конечно, таң таққыры айылғаттан хабыдалар, тутулуқтақ, бүгін хасырды хоқ Кураны курдук, эбекен уу болан қалын. Ол гына барта бихи холын орачылар бұт, эгер холлары оңорун туралар. Би холлар бүйүн мени таласпада бири бар дептер. Бүйүн хасада улаттар бу пиендер. Ачендик эгер солон оңорун хеллер. Эгер солон оңорун хеллер. Ол таң таккаргар. Ол но, конечно, куру тогурук хыл хыддер хол каханыр бит тутулду жана та би эде өлөкмө жана барды кетер. Бүгүнкү ити хыдды кепшабыт коллеги жаһалларыгар 1 километр курдук полка бугаргата эрешенилин кылынды. Ол курдук бягы билерди косогор. Онын холобур учуштанын өлүкпа таксистер эти берегине кытыл нахайдылар. Онын тери марманды энери хол хедин барбакка маны аппасына хеддери апа херекта хеддери полка же маны горизонтальне бүдүзэнни бухан бери. Онын 1 километр курдугу холобур бизди ходна хеддан олохтак жахталдар кетип көрөн бара бу надала хеддерге ден беге управление автодорог оңорохтак жүлөлөр. Оно да, конечно, зимник продленного действия ден бар. Ол эми үле оны корукпут. Он солянка ден нелектен балганна кадери сихинен эми хол оңор проект. Это толкуйдар баалары. Аны же тех осмотр гамеулар еварди, бейлгулар ей, ол тухынан ну бахалысты барын берек қара. Бу тухлар елай. Масына тех осмотрын тарьер болла хата истивке курдук, колунтадар бастай күнвер тутуах улар елай кирек тақтар ета. Это основно улар еден тугытта хевеста. Билерге курдук транспорт, машина турук, транспорт турук ардыр мертек болар. Кемер лампа томай бат, поворотка тахуах. Он это тух, эти тех осмотр оңырахына қадар формальный формализованный курдук болла. Ол эгенде государстволардын эти требованиялар күйүлтө. Ол курдук бастакытынан техосмотр оңорот терилтелер бээлерде желак уоттак, ангардак, карастак болуктактыр. Экинен видеосъемка, туак фотосъемка болуктак. Фикс фотофиксация ден. Оларды массыны техосмотрга кире инитте карашка жиберилер. Урку курдук болбут. Урку курдук. Но эште туактак. Колобор лимит времени бар. Эң колобор Хотор-хотор ол бәлі туғы техосмотор диагностика картын түргіматы берек күйін қоқ. Ән қазды масынаға оны мүліт әләқ. Оны балланын диагностика карты электронны видео қолылар.
Он единая расширенная система, информационная система. О системе холобот бирма сынага, четыре минуты, бехе минуты, нет, тух агрол билемене. Эн холобот ол хигар, 200 сынага хатан ардуатты. Олады көрюхтақын. Оны требованиялар бағалар, бардың холобот, ото майыр, духу, оқты, секелеті бар, оқты, оны бардың толырылар картыға. Но электронный, он той ол хималаның принципе, он не сулахан уларийден автобустары, он тух автобустары баланын техосмотрга ГИБДД инспектордыра кытталлар. Урук кыттывадетлер. Чоғыны біле урукутын күрді түннен бейір бі дебет? Урукутын күрді түннен бейт, оператор бар, ол гына бар автобус техосмотргар, именно инспектор ГИБДД кыттылар. Кенеде ол автобусы хатан техосмотр ахарды бақтын. Атын транспорттарға холобор инспекторын ады тауға, бейтін орыра. Та основны мәтендік. Аны тұрам болығына білеген әтем осты тұту тұғар ғымбірілі барар дейін бігі атты өтті қолыбыра. Бұл жүкізге әлен өрі тұрыр мұстағы, оныға бірайығы білен қайдақ болын тұрарай. Едіне өлі қайдақ болын тұрарай. Бірайығын бастығы этапы, бәлімдені өлелер проекттері бүтін тұрар. Ол болы ғылап госэкспертиза кейді. Мұсыстар төрдіс күнер олтақ сұйықтағы. А основной проект, основной үлелері күхін бүтіктақтыр. Но олғынан баран, ол передварительный туақтар объем үле туақ проекті бөпетін әнеттен, все-таки тарыштыропката үлеті мекерікке қағылыңықтақ местетер, бұйыл қағылыңықтақ. Но туан қатканес сәте істен олар от, туақ Марат Хоснурленден Россия, правительственный председатель Голбиачета был Агаяхунуктата, Муньяхтата. Он, в принципе, юрин билдерді. Это бейхи проект, это мосты проект. Но олгына барын сығына тыгар. Билдер бұл күрдік бейхи президентинің ассанканнан ауын 3-4 миллиард тұхыналақ, оны күтчатарға үлеләңден. Трансфер министерстведен, Россияғанын, оны төбе республикадан оны қаданы хордық берді. Хынатын ары күтчатарға көріңден. Холобор үлелер хағалынақтарынан бастық этапқа 500 текеге олықтақ дөндір үлеліктерін төп көрдік. Бас бейхастан көбітінен, а так үлі көшке қағалыннанын, ритмичный левардат түгінші көшеке көрдік. Мантан хақы әріптен олықтақ дөндір үлеліктерін төп. Тоғы дәлі дөндір үлелерін? Тұтуқ строительіне, строительство. Тұтуқ строительствасы ғана дөндір, оны тұтуқ бәғіп білерге көрдікті. Әлбақ инертный материал Водителдер. Мосты тұтығыр үлі әлігіппен бағыры бұны дейді жоны жоқ әді қалды кесілді? Білген туақтарылын тұрар, дирекцияден әдденіні тәрілді. Ол дирекцияның тересі бігі үлебет хүрінден еға. Дирекция пос строительстві леска маста. Тұспа ағияқы хилақ тәрілді. Бар. Әте мосты тұтығылар түген егер айын суалай тенді барарған кәләхін төлі бірдек болар, дөден әлбәк кейді ұлғыдар. Әте бұл құрық бар бұғылақ мәңіна бар, чағына лүк оймасына ғырыты босқа. Жоңын әте тағығы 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 төлі бірдек болу жән бастық көтіп. Әте мосты бұл пақа хуа, әте предварительнен ұғырашу бар. Чоғына кәтәк масыналақ бұлық бұна? Кәтәк масыналақ бұлық бұлық бұсқа. Тұтулық сұрғыр әрекеті әр бұлық бұлық бұлық. Аны білеген артика зоны тұғар дейін бұл көрәтшілер бітіме WhatsApp-қа үрен әрелер, қолығыр зоны тұрырақ сатырны әлектерге жоны тағы қайдақ бұлғақты көлелер. Әтінде ота артика қотор өйіндерге, рақытыр өйіндерге территорияларға қастаны көрің бар. Холовыр сайыңы түтір катердерінен, оңғычыларынан ұлаған пасыжыске оңғычыларынан тиер туақ бар қолқа қайызға. Әтінден балын тарасы мүстесеті ұрқы ғыларға әтінде катердер атылған тұрар. Но қомай оғы әйін қоту ұлыстарға хатан итинде водитель бул баккалар, он эрешне регистрге турарлар документтерин хеп оңор баккалар, хора хора юнерге тита катерде тутулуа катуралар хайынгы. Но үшуге холоборна олар усуяны улуха болуын хеп, усуяны улуха бар итиндик техниканлары, он нете кыхынга
күтер вақтуаққалар, арағаны әйті тірекалар, еңінде бізді қуаттаба, оны бардың бейттерілті қатар еңдер орайын үшөлдік, үйті үлені орайын егер транспорт, жоны тегетін үшөлдіктер еді. Атак, правистет түттім ола бұ, ханғаты министерсті бадилам артикеден тәрілді біті, орган, ол министері Черноголаска Владимир Николаевич бұлырын үйрен көтін де қығып, оны Илдархан өйен, еті бізді қот ұлар программа бар білген. Мен артике қатчылақ, 9 миллионнақ. Оны бұлыры ол конкурсын, отборын баланың трансфер министерсі дегітір, бұл конкурсына еті заявительіне характерді. Оларды ұрыен мәті заяп көтігерер, трансфер министерсі дегір, оны балынан ағандыр, олы қиылақтыр бұғарылылыр. Оны оқта жөнің бір конкурс кетті? Оқ администрациялыр. Олықта жөнің бейділен заяптыл бапыт. Чисті муниципалны тәрелді. Кейсеп. Бұл реңі туынан түмі конкурс түмігінен күйінлақтарына мұмылуға, оны әбен бұтан тұлуға тақсы бұттыра. Но қамай оғайын ғыл бұт әйгерді кеннер ол техникаларын ғыл батақтыр, ол ең қатшылары төптері бүйжек көте ғам баран, білеген төптері кеннерге ғытты бұт. Ол ең контрактары балдыр кеннергенлері, ол ең контрактарынан кеннер бәйлері талбыт бізді қотыр атлағалар. Ол бұл техниканы ғылан баран әйім анан ғыдден дебәп кет, кеннер бәйлері талалар. Қатшылары тейбеп болғанын, ол бұл кеннер әбенлер бәйлерін, муниципалды қатшылары әбенлер ұлақан тех бізді қотын ұлдықтырын сөр. Бұйылғы ғылға, үйбе бері сылға, әмен конкурсы ұтылдыға, қырты балығанетін чөчен берек бұт, оны тұпсаран берек бұт, но 9 миллион әмен қатшы көрілден тұрар. Оты те, бұл күрәтші мүхірерде, білеген күхіңі сол қағанса бұлдыға дейін құтыр өмінер көп сәнің, зимлік үйгәс бол бұтынан, бастақытынан сентралінің орион зимниктері құғыру өттіхі тачылар қабылылар, үйгәс бол бұтынан 15, мұсыстар 15 апрель, 15 апрель қабылылар. Но айылға қамытын өте бәғар біләқіт, наға ұлақаны түмді күхін асты, ол еген бардыр саспы дәдді байгәліға, отчанан еті бол жоқтар қығыртылын беректері. А так, тоннатами я анагар, уже снижение тоннажа уже было. Вот эти хагаланы были. Хагаланы, да. Александр Анатольевич, манна боллағаны дәбі өтеқ асмотыр гәл бәқейті керен әрсіп, көрәтшілерттен, оныққа бұ өтеқ асмотыры бір масыны түрден бейін мүйінте көрір боллағаны, күнгі 10 масыны, манна төхі бәлемете өспейділер дөден, ұлыстырғы өтеқ асмотыры оңырылар дөден. Беге туақ бұтыр, республика бұтыр туақ норматив бұғытын 36 пункт бар болықтақ. Оның аны туынан бұлы российская общество страховщик коптен бар. Ол общество 4-4 пункт регистрациялынан тұрар. Но ол 4-4-тер бар өлі әбәттір. Қорықтары қабылын тұралар. Тобы беге бәуі толқы бұтынан бұл сентральный өрінлерге ұлақан проблема қоқ болу, бұндар бар әдерігер. Тоғы дедіғі Россия правительстві председателі Мишвистен туақтады. Октябр бастығы жығылатығы дәрі еті сұрғы көрін бедді. Ән диагностика карттың бар болығынан, дәпер октябрі автоматически үлелер. Ол ең машинағын, ол картығынан барыңын страховой компанияға асағы страховкан оңырғын сөп. Ол диагностикалыр кейіннер әтші әкімді қоңырылды? Диагностикалыр кейіннер еті барды ұрбан қайысқады. Оны өлелен бағалақ кейтші туақ үлді білгіп беттіқті? Дәу өті, оны туақ лицензия аккредитация бұрықтақ, оны барарға ол российская ұрса дем, российская общество автостраховщик көп, оны требованиялары барыта бағалар. Туақ бар требе. Оны хен өте қойқы бұларыларынан 3-4 миллионнақ оборудование лыханады. Ол күрді тормозды стенді, амы ғыналақтыры, оны те фары отын хөпкі тұғарын көрірі, істер, әлбақ перебордар бағалар. Чай білген оныктыр қоқтыр бұлады? Білген оныктары тұғы, жөндірілінлер оңыра тұралар. Қолабор еті пастайыны көрі көрілдер туақтар птехосмотрын дәріптенар жөндір етінде бәлемненнелер. Но өте сұрағы қабытына әбі әстен әмейі білеген хем бір туақ берділер, люфт берділер. Тұғы дедіға арасы едінен, еті сразу үлелен келбі ұстықтардақ. Әлсен Төлішін өтеті түмікке, мен сен бір қаддағыра бәйбіт түрәбіт ұлбытынан істербет ордық болы демен, ете Владимир Хайш әтті де авиа қолыбыры субсидированы авиа билеті де қолыбыра. Ете тоға бігі арылана қалып дай. Бігі арылана қалып дейін әттіктің сөбіті, тоға промышленері құраттар болықтан бірек. Әті етінгенен, еті бапырыс
республика турусу толгаратта. Бяга белагат биге орион егер хиддер көтө самолеттар бит субсидиялагатта субсидиялагатар. Туха якускаттан барар битен эмек кырады болдар агыяктаны категорияны хим бир субсидиялы бит. Ол курдук холовор хүлбекке хастыры дери. Он жакталлар бихен бестерге бихен бестериттен үйөт түтөр, эдөнөр 6 тоннарын хастыттан үйөт түтөр субсидиялына туханалар. Эти билим бар. Только определенные категории денег, какие-то холор огот, у студента он агахастах. А ну, баланы, билигин, эти турусан, улебарда без ограничений возраст. Любой ки холор. Москва, который ки, МБИ, ки, это НДР ки, холор, не орта хаста, ки, ди, вурду, илам, билет, атлахан, котёк, бахарабут холор. Дигин, он дубулок, да. Эти, на баланы, Россия правительство, это 5 миллиард хатчины, когда? Ол 5 миллиард хатчы валланын бу илин данне востоката бу бихеви территориялар бутер хүлбе бир маршрут бар. Онтон ол 5 миллиарды 11 эра маршрутка тийди. Анан холобур бу жокуска куурата арылан именно калдырдылар деген этер ары сыга болу дегенимин. Тоо жерде ондук субсидия тийбетак территорияларга атыттар эме баалды, атын маршруттар баалды. Анан үйлө алганнар эти министр эпети бул бу батакта хилими болун. Ата быйыл бу батакта хилим бир үйлө бара турууга эти кайыска. Механа бар ата качы тийбет эден буйгараллар эти этини. Но этини калдырык бутуга хим бир үйлө дийт бут. Үйлөлөмөт эти хаты так бут. Тоо жерде хаамы жокускайнан элбак котор өйөндөр үксүлөрө тыга хайстатын директорлор Крахам на стадионе Барджукушкайден Котендер. Он Барджукушкайден Котендер. А что он эти охолубры кирер тугенигер? Он субсидированный кирер тугенигер, бьет хоть устер гонок субсидированный билет на котик. Я кускай там Москва гадери. Вот. И сера хайска. Да, Москва, Санкт-Петербург. И так хайска. Кин куратор бьет котик. Кин, Россия тюдвера. Вот эти рухтер коллапс было денетеллер, не эти холубры, а тухтяганы. Бухай. Аэропорт под Джакускайтен, как Пеппо. Джакускай аэропорт, де реконструкция ламута, хин довольно балачи волла. Бринда, да. Бринда, баратура, но это просто идет так, баласатан на Марангардам, баран, ангарам, холдутур, ангарам, холдутур, бихикотевит. Он тот бонг холдутур, тюнен, котюкоха, биретин, ангардан, эмир, ангарукоха. Олгана баран, не, конечно, идет так, то барахамулек, самолет, улахан, магистральный хамулек, тюхеллера, кючумая дахпулуга, были тюхем баран, то длина раз пробега дембарда, ол караволон надо. Олгин, орто, кемед дах самолет, трети боиннер, котюхтер не сек пилигит. Олгин, джакускайга, ол вообще котюху охтен, он был просто турбат. А не рюнгирига, эти, вот я, атырдях, балаган, он на япыга, эти, Кюти габлдыган юрингири аэропорта, онда бихи юретеби тату юкускайнан биреттенен, икки сөтнен балага бешенскайнан поехынан тиен, он радионнору олоттюнен. Онан нерген келеген. Онан балага бешенскайнан юрингирига. Ага, ичи юкускайга тоқтабат? Юкускай тоқтабат. Юкускайга хамалуот, кюти хоғаден ондык билин кепсетелді бәд. Реконструкция барады, дейді бұрыс, эппетіп көрдік, паласан ары өлі дейді, паласан ары оңа холдар. Доктор Девиттер, да, не имбир халганат, ден бы бюгон, и тем чалик, ден тух Россия транспорт министр халбуячи, там у них тавы, тер халганат, ден. Бізге сүрін авиакомпания, те куче болдыға, де, ече куче авиакомпания, авиапарка терге биттенеген этилер, ече тэхе орнынақтыр, ече нүк осынан жон үмсүхер түгендіреме бар ебді? Ото, куче компания тух, улахан самолеттары основном лизингарына хаджалдар. Оларды улахсы курдук, аренда курдук. А так, Ан-24, Ан-26 самолеттары полярный авиалинии берилден турар. Полярный авиалинии республика субсидиятынан туханан, ортотынан финансовый турга мертога хух. Орто шуга гейк она, да. Якутия финансовая турга, экономическая турга, устук теха. Но, конечно, эти самолеттар бит бейгер бебеесылгыл көтен бүтюх тақтар. Оно кенлерге туох уларатар самолет бит Ил-114 самолет белемненен турар білген. Ото ол самолет промышленный производствата холобор заводтар оңаран кире барлықтан. Осо Ил-114 самолетнан ите Ан-20 түйеді, аңды басы 6-ны бігі оларды ұқтақпыд, компаниялары да оларды ұқтақтыр.
Но, конечно, ангельбетвети легендарный самолет, это билеты курдук, он голуда дарат, капитан дельбах, ну ангельду парат какой-то хедер, но кини двигателя туа топливный туа экономика это мертв, конечно, эпкедилован. Александр Толевич, я бегу, а лучше еды хадер, стан, ртан, бердивит, я хабию, когда на джитабу кармахта на вон, но там был Кырджик Сахаб Сергер, а я не бегка бары ты горы, тенник, уля салгана барда там беге, а я мы харга ох, бары я день бегет, эренар буллах путинан. Уля бары ригар, күстке эренавит, дяхка. Когда говорят, что мы бельги, калер тюмех петигер, эпитим курдуг, оттон, кин сиртен рахол работы тюе рютин тухнан ка всех петон, оха сахалы бастыка электронный тлджет бар болл, интернет ка бар тлджет тюребит тлхайдил тигар солтатын тухнан, бейхе ка всех петон, бейхе дим бельгу болан. А когда говоришь, что биги, эфир битен салгивут, он охотно был билигин электронный стилджет онгулан сюрхтенне, был сюрбагас лустата, улет мюгетагаста, он охотно был мин сахалы, уйдентылы, сурьям барамын манна, перевод тем баттатах пана, уйдентыл суолтата, ханнык тюгенге туттулара, хайдах тылбастанара, барта бу ылычып, олус үшуге дик, олус эльбэх барта манны тахсан келер. Бу биги билинги кеммитигер, олус тухалах, ондан наха надалах, тылджет тақсывы тен мен бербейін бәлі етеймін, оны өттен күнді көрәтшілер бүбеге бұт оғынан сейілей көпсет еққа. Әпетін көрдік сүрбі ағыз сол ұстата оңғылын бұ тылджет тағыста. Онын білеген мен студияға бұ тылджетка үлеспен жону қыңырауын бағалысты. Кереққа. Керек. Төкеәнен бағалысты. Бидибиди билинер тиякан, кюнергирин амардахпатина бастан туран Василий Васильевич Мигалкин, техническая наука кандидата, от углубления Федерального университета информационной технологии кафедратын доцена, он уже будет лджет аптера. Видео кеген? Видео. Родион Юрьевич Кривогорницын, Сахасирахагат, Сюрин редакторен, видео кеген? Ванна Нюргун Анатольевич Леонтьев, от Гулинга Федерального университета радиофизика, кафедра тендоцена, техническая наука, кандидат. Теба Сантром, Василий Васильевич, Фюрбе Алсал Устата, Уле Барбутден, Эттехадебен, Кардик Ухун Кемне, Уече Перцин, Урду Кемне, Унгулан, Бутл Джитин, Тахсан, Кенге Гесюн, Ахтембитнен, Яхулахана Варде, Ара, Де Худи Тарамбуло. Худен. Бен инженер техника и гетигер сыгарнак техническая наука кандидаты ки бут сахат лыгар интерьеринге их хахан хан нуискете. Он та лыгара. Сахат лыгар интерьерим юискевета та энепитин куду ратта. Себеске кенга мин бир дорда атим Иван Гаврилевич Тихонов ден. И это профессор Коркина Евдокия Иннокентьевна Ден, доктор филологических наук, ол алус интерегнай кеге бүгетнан кеге капситеры дағаны түрүт атын туттара хаптара мия эпикарлы сақалы мақалы это. Оно мин өсі ол әдер әрдіқпіна ол Иван Гаврилишка таварыс бөрі соқ қонар әтім, оның әлбақты кәпсетер әтім біт. Оны бейді өйден көр бітім қаладейнікі, қаладейнік өрдігер туыра кумағы әтір әтім. Оның өйден көр бітім, оны ол бара сақалы тылдар туыра мағары хорулы өттір, хорақ сұрук. Маник атын юэтен хорулуғы, сора аллара аттыгар хорулуғы. Бәрі қайда-қайда қайдетін бе? Қайда-қайда. Ол интерес, инстерестен мүттілілері ол Евдокийна кентемінде мүннер әвіт. Онтан сұйы бағы мінеме тоғыра ұлларан бар бітім. Онтан сәбеске өз суық болудын сағына. Тоғын сұлылар саңалтыларығар Москва командировка артықпына баянны ученайдар әпіттір. Бұл сұтыру Севеске өз суық болу депіттірі. Онан әрді сұлыла
атын үлені бұлы ғырыт, идағар сөпті әргіна. Оғаны болла, мен идағар саамай, сөпкі түбәр идаметі тыл базы данныхтен оңырыр. Тойықына спутниктан кәлбет тылдар бары серверге түәлілер. Серверден онтан кәнеке абыры уотқаланар бұл. Ругуй, бу текст, бу тест туара, бу туара научная информация ден. Онтон, кадара, кадик, мин бу тылгыр лихпын сөвәветтен. Санакал бита, онтон, жа ылынам бар бита. Ичей, Василий Васильевич, сүйсі кеті хынча... Тыл, тыл, тыл. Сүйіз екеті хінча, отыр декеті. Сүйіз отыр декеті хінча. Сүйіз екеті хінча. Сүйіз екеті хінча, отыр декеті хінча. Нағанник точна етер табылы бат. Төт аңар комбинацияға тие. Төтден 5 миллион. Төтден 5 тұт төт аңар миллион. Төтден 5 комбинация етер төтден 5 миллион. О, өте барынш. Тыл жүрелі хика. Еті қазақ тылам е төтден 5 миллион. Еті бе, қабыт тыл еті төтден 5 миллион дегіл. Онтан әшел бәх. Это мен ите маннайгы орфография, сақатылын орфография, таба ғұрыйутын программатын оңырар әрдіқпіне. Білден тұра мен 4-5 миллион суаттан тағар бітім онтын. Мен кәнде біттен қазақтар оңыр біттіреме 4-5 миллион ақ. Татардар оңыр бұт программалары. Арфагра табагурию программалара. Сетте тыгынчета башкилдер кене алтта тыгынчета онтон килдер би ити казахтар вона мин программа көрөннөр эми элбетен билбиттер. Көрөр эче барыты билетен эти канады хоббер быгытынан да? Хоббер быгытынан. Онтон баган күйүнөн токта ону государственный оглагына программа да токта. Оның ең барты қадыр мәні картотекалатын дұ компьютергі мұстынды? Компьютергі құрт, білден тұрау құлдан ер. Ача оны түгін картотекан барты компьютергі электронның? Да, оғына мұна түрін білден тұрар олғаны, Windows айын бұлыргі Windows. Хаңа бастықы кел. Бастықы Windows. Онтан олғаны өші компьютердер бұт, мен қолы бұра самай... Үрхан сыналақ персональный компьютерім винчестері 4-ден мегабайт әті, онтан оперативная память дені болы 5-6 килобайт. Аны яқы кен көмілісті? Үтін бәем барты бәем. Ол күрі объемна компьютер сақатылын суаттағына өбілі үшкөтін қол бұра оперативная памяті 5 килобайт болағына бір тылы суаттағына 5 минутын. Көріңгір, мәне бағасты екіз камерам еқі көрдіріңгірі бұл білген ете радион үйреш кепсияға қантын бұл оққа өбін, оны мен бұл бұлым әп, онына сахарға дейінен құрия бұн. Қолы бұра әте сахалы бұл қолағын еген. Бұл үші баты елі әджар. Мен бұл үшілі клавиатуралы ақпын, онына мәне бұл үкені түхікті бұғытының, онына үйтігі олар үйтінің бұмандық бұғарын үмчілі тұл бастан ер. Нағаты бұғыстақ бұл бұсып. Және бұғарын бері қара, қанттан болып дей, қайдақ болып дей? Үйтөге әнен күнді телевизорынан кіретшілер. Аттан, сүзді ақ судырғы. Эдерсас.ру сайқа кері ағат. Онына үйе тұлдеттен тұспамандық бәлетеммет тұл бар, тұлдеттен. Оны баттығыт, мүшкағат курсурына қалан барын. Атчағына әйге тұлдекке көйіп. Ол онына екі строка бар. Якутский язык, якутское слово, русское слово. Хола сахалы тылы хуя бодахана, якутское слово деньги хуриават, хола брати уйдены. Он на перевод тема татахана дя, тылбастахар. А то нучалы тат сахалы га тылбастых болахат на русское поле ден строкага нучатылын. Хола бра луна, ол стол, стул ден тылы бат хуриават, перевод тема баты, да чам я тылбас тахан калер. А, бу нучалы тын, бун русское слово деньги мен нучалы Құры дақпыны кене қалы тұлбасты. Да. Құрыен көрі луна де, өтір солнце де. Тұқтары бірі маңыз сағарға дейін ұлық көрі луна де. Аға, Нүрген Төліш, дек әпсәрі қайдақ электронный күлелесі дегеті? Әнті мен сақатылың компьютерні бұрып ұтқатыған
Рад Васильевич слова ромбаран доспите, интерфейс он ромберден, он мен бы киняха бы то он ромберден, интерфейсом бы тохден. Тан бем то тохден тематика ромберден, компьютерная обработка естественных языков где. Но любых тема кирер, словарь работал батах, корпусная лингвистика, один морфологический анализатор, там синтез речи, распознавание речи, еще а там, там, ну, там частотные словари, генерации на двух плохтах, тема лаха. Но был бир тема там Василий Васильевич, был словарь, интерфейс, доступ к базе данных, база данных. Иник технический это электронный вариант, хотя у другого вас было так было, да, толдитки не. Я ведь не то умею дебил барду толдитка. А то толдитка на ганну кир дебил хох, но толдиттар бегарен тохтара эльбах, тохтара ген этих кахаби. А то был тохтен баллар. Нуча толдиттарын кирдык, нуча частотный словарь дембар, специализированный тох дембар по типу языка, дембар, еще, ну, любых сторон, но компьютер обработка тут только на именно углу тарбаллар, и он ну, тох, ген, словарь, да, любых сторон, ну, то есть, тох, любых сторон, любых сторон, ну, что-то было, английское было, да, но тох, он углу курдук, но имя, тох, любых сторон, любых сторон, тох, так, ханьер. Проблема. Проблема. Олеген, ну, тохтар, эмме ученый дарган от бахту гуля дахэльдар, только вот, тох ген от яхка хэп. На кихэха, барустой кихэ тут тарган ген, он рухка нахада воллага ген, он рухтар нахад тохтар маннак. Либо теоретическая ген. Бля хаянды идалях кихэ тухан арган. Идалях кихэ тухан арган. А муктар инкен меран тут таллар, он кихэ мэ кихэ хадан бахар. Хаши, бу, блигин оголорги ген нахад багастах бу. Олувара хандык бу хуриддум, он наджатыга Бартекор был удивлен. Полная луна, то бы ты холубра, кенери луна один и я один тахарен кусил. Олус тобой гостах. Олус он другой. Мин тох Джон Санатан мы не ходим, не? Сахатла ну читал лагер и потом баре чисто баре то шесть брюхен бирятлер. Да, ход другу дилер. Ого, блин, не вот он, книга не учим не хайва пола. Мин просто холубр дуэти ям. Ты вон без тоннах гуманитарный институт барта алтон тет тынча тоусюс тылак онтон тюрден тынча тыла тылбастах вопсай ияна он тет аңар килограмм то 15 тонны яңа ятақыны 15 килінен атақта издай жывак кір сен жевер бар оны аны жевер тұрыр аны тұрын сомоға тылылар иті тылжыққа олывыра Кёк коппеде, истек сонден болла холовра, тулбастыр болла хана. И буква бар болон сөп, сонден, эс де буква. Ол ата икки тулжидик кендерін көрже хана. И буква эс. Истек холовра. Аны, тух, ына хата ден тылы эме, и буквану көрже хана да. Эбуконы көрюхуны. Кайлары гарары, биддестері гарары бар болон сөп, огынан тоғыра қумайы қиын, иті 15 тонғы ол үйді білі хуа. Онан әйені табығаға сенне хатарды, қолымыра бидді хүріддім тақсан кәлі. Барда тақсан. Көрәтші кітті, әрінестен кіп яқыры. Аға, эфирге тағарды бұд, үтөке әнен? Нұра болырын, үтөке әнен, ұпылың ұлығыттан, Мыкап нәлеттен бағалай банауыз бұрсаптен кейтін. Дәрәлақ еттін әріддің түйтін. Мен бұл сақатығын туғынан кәпсеті Олароттан сөйтті әнден тоғыған тұранман. Мы сақалы құддық қайттық. Кейін талағын нағықтан құмылған кәлбетін туғынан бейін кіратік сұрғер еді әліқпін. Онан мы сақам тұла дейін қоғамын кіратік әтен тұранман үкілі Дүнгі алтығар тұғынан осториялақ, елеттен әбігілер кеберілден, кіра-кіратық қаңаттан латыңның бішіктен тен, біркейістін кірілігін, үрдеттін табылстан, әбәнінің әбін кілін әргіген, маңғолардың мәліғолаған. Үңгістарды тұрулаған, қазақтардың майғынаған, үксалардың ұрұрғаған, өспекір біттердің әйдіген.
бугайтыллах, ен комыс турелах, барай омуктаттан барлаха моньюмут, бүндігін күннәқа еңен сүтін қалбаққа, небін түн ер ерілбіт, ағыбытын алғыр алғы кереті, бұлханны күвастан тіпі бүтін түн күтір, албан атырдан сон сұрғаддар, айқаллан туэр сақабыт дес, сақабын денер бәлебіт, сақабыт тұла, сақабыт түрі. Ябғуды кен омуқтарттан қомылған кәлбіт, бай дол ұты бұтын, бұқырды десе кен араңа тағарам, бүттік бұл сұралақ өрақан үләне тағар бұқытыр сөйттіған ден мақтанабын. Оны да сөті бұлбұды сақабыт тұла, бұл ең омуқтарттан қомылған кәлбіт, сөтті құлған байдақ, сөтті құлған историялақ, история бүттірді, сайты бүттірді, ендігі кәскі бүттірді, бұтыл бұтыға сұтағырын ұмным оғын. Оны бұл барқы ұлахан үләуі дейін барғатығар мақтал бұл. Мақтал әйекер ең кілбеккер? Мақтал, әйекер мен. Жәні білеген, бұлын ұлғыттан рақ серттен ден, бігеттен, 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 біг Аны Венгриеттен әғарды тұтықта. Рақ Венгриеттен, бұды пештен Венгриеттен Чаба Месарош бұға себәске бұға қатақсар. Сақылы көпсете бет, жәрі Чаба, түйек әнен? Түйек әнен. Айқа ғанды, жәрі дұраба, дұғырым. Түйек әнелерді. Аны әшінде. Сақылы электроны тұлжыт бар бұл бұтынен істебілі әжір болуқтақ. بلند تور برو بلند کرد بودم. اون عنبر نامبستن تو اکتور درگاه اگر دتیلر بینتیار دیکتن بگر بین. اونو سپک که ولن اتیگی. وان نتو اتی اونو سلخان سیتیهی. میم بیلر بینن اروت اینترنت که از سبیر تلجید باره. باره. اتی سپاتیلا دوت کارو جینگه. اول ارو کو پوپوف تلجیدی گر. اولو گران تو اونگور بود تلجید. اول اسکو خوانو کردی کاتین. وان استوتوتا امیه اتین. Мен агияқтілі әнтілді кәртуғы көрбітім, онна науқа өттіттен, ол әттәтуғы түлчіншіәтшілер өттіттен оңғы хүллі бұт түлдіттер, онна әнтілдітін ұратилақ. Мен әнтілдіктің күрәтік Пекарскай түлдітігер майгіннер саналақ пен. Тұғы дейтерге Пекарскай бәйеті әмие тұғы идетінен түлчіншіәтшіте болбатақ توخ تل باین دوالون کردرر ون توخ کبن تخرر سنالخته. اول تلجیت اولین انتلجیک کار اولوس میگنیر. اول گنبران سرخته من سعی اخبار تلچین چیت چتین بیلیتین امیا نادیار. من توخ کلبورونیهن استل برو بلند کرد بیتم. اون یعنی үйт дияни, онна әбе дияни. Үнг боллагина әнтілдіккәр ағыз тұз тұғынан тұғы кейірі, ағыз тұз тұғынан тұл бүхітінан тақсар. Әті саға бұхарилақ тілдіккәр түйертәрі. Олайта тұғы үнг түйертәрі тұл бүхітінан тақсар. Оннан жә тұғы үні тұғы тұғы Канада. Әті үнг прочность, крепость, ценность, онна үнг сила, енергия, ити бир тил и кисултата до, ебетер и китил до, диен тух ити сити тиктурар. Онанже тух ют диен тили, емие боруболан көрбітім. Ют диен бир тил бахина малако. Бірасти мин нучали аджас бир бепі, нолус мөлтіх тук сангара бі, нолі хинже тух бағар тух кайда хэта бін емие. Сахалыш едар кілолнур, ха? Aha, őt egy kis tőlbehetinen malócs négy ilyen. Olyat a őt gyentől ámbasztán át tőlbehetinen takszer, ontan egy kisztán dagáhin át behetinen. Szerűen nem érnek. Ontan gyertók, olti egy tőldó, bírtőldó, ebetertók, szaha át tőle, dagáhin kurduk, emiak köztően szöbb dó, ilyen ijíti, emiak durár. Onótók, kenni ki összömin szeniek pár csocsujokka hin. Onanže ebedientili, emie körbütim. On ebedientilga tuh angardas babuška ona ozero reka dien taksibat. Ono holobur ebelej, emie takser. On tellej bir araha. On ebelej ebedientili kitta
Сибестир до суох до диен мин дох ирахтан аджас бирбэппин. Огнам баран эбетер диен тыл. Или может быть диен суотталах. Ол эбэ диен тылин тутта мин саниях пар грамматика тутта сибэхэ суох. Бо. Хата олышши дебэй. Мин... Олина табин. Ити пекарская тэвджитигар эмия инник дох көстюлер баллар. Ага. Чаба, хаяхкара... Эти ханаган ситерен Василий Васильевич истекер онтон эмес алгык истен. Да, улахан багыба огнамран үйткен ол аттыл вона дагаган эра болба так осы үйткен доктур глагол. Да, үйт отверстие ден, отверстие. Каягас тема? Каягас. Үйт. Жолегас. Жолегас. Үс солтата. Үтте просверли ден, үтте ден добавь молока ден. Онан осынан үт өйді біле дегенен әлбәк. Чайга үтте күттен, үтте ден. Үтте ден. Ой, бәтер маска манна мостаға тоғыры ұқтағынан жылығыстың ор, үтте. Да. Я улахан бахыба. Чаба, холубра олата боллагане эн итинне наука түттен тылычын чиятчылары түлерттен өле барықтақ генетерген бихүддет бүт болақ. Онны кәтағанда? Онны кәтәбін. Тұғы диеттерге икі өттүттен чочуен баран, өссі тупсағай болар диен туақ бігі әрәлләк бін. Отынан тыл өріқтен кейі бұхытынан көрдек қоны холубра эти электронный тылжыт осыдан солтатын қайдақ сығын алатығыны? Мен тұғы әйгіні манна істен олар бұтым. Онтан білін тұрар, мен сәне әқпәр интернекке тағар бітті ұқ тілжет саамай ұлақан су өтата, әдәр үтчаққа, әдәр кәнчәрі үтчаққа сақа тіл ордық чуға қаттар. Әдәр үтчат жингінен тұғы тілчін чиәтшіте бол батақ. Кенілер, мен тұғы әппіт үйтілер бен тұғы Сахатулин байин дуолун чугахатар диен саамай улахан суаталах, ол тух ити тилжит саамай сөпкі, онна сити хилахтик, онгорор. Тогу диеттерге, бу манна барикта көстер, сомогатулларда көстерлер, нутчатулигарда баллар сомогатуллар, сахатулигарда баллар сомогатуллар, ола ата тух энгин арас өттүттен сахатулин үчігайдик сирдатар. Оли хинже тух, Мен сәне әқпәр сақатылын білейті, бістіпәт бұл оқтақ, олі хенде тұғы әйгеғі барға мақтал бін, тұғы дейерді әқпін бағара бін. Мен әйгеме лұқан мақтал. Әйгеме мақтал дұғы. Лұқан мақтал. Аға шөй. Олыс үшігей ұрыты болыла дейханды бұл, олы бұрайте бұл бейтіл бұтын өрті әжір кеге етені бартын білі өретін білер болыға есі еттен. Олын чабай еқа мақтанабын, онынтан өсі де фергі көрсі өкпет, сақылы олыс өді аңырары өккен. Бейтіл бұтын мақтан. Аңчақа өші өдік саңырары өккен. Мақтан. Онан же сұрағыр деген дағаны тұқтың таң тілінен әрі кәпсеттер әттін. Алло, құшын. Олың же тұқтың бір әсті. Кәпсет еқпіт сқай әтініңе. Да. Жай мақтаны бұл. Мақтау. Иті күлдің Венгрия кейініттен Будапешттен Чаба Месарошден бұғасы бәске тақса ғырытты. Онына кейі кейін тұттар. Рақты етші олар оның қолы бейі қатын. Өйдені хеттейді, кені боланы мадияр тұлыптан сақатылын өреппет. Кені мүчетілін білбәт. Мүчетілін өреппетке кені сақатылын өреппет. Олы хен кені ұстығыра қолбыра бұл сақалы мүчелі тұл деп бола. Кені сақатылы мүчелі тұл бастыр, мүчетілін шөйіндік білбәт болан әдегені көрін қатар. Оны жеса еңірі тұғын әтті. Тені қайда еңірі Бұл самағыдама кеген ден ұртан берер нады дұғы ұқты бұтылдық? Тұн бәңі бар, бағыр нады бұл оғынан бұран білген аманай өйдөлілер келер еқынады. Ол ең менде доғырым, коллегам Нюргун Анатолиевич, кені үләті білген әділіға туғалақ. Интернет білген кеп арта тұтты. Мен сағалырым ағана интернеттен Қаннары білі бәрде бәр. Рақ құбылды. Рақ құбылды. Оны дағана тока Улахан научна исследовательский институттар, дөәбетар университетті. Джиағар интернетті ден кейі оғады. Бен сағалды.
Ирган Толевич, не дай то ханга хайда хайнырых будет себе. Там это... Ну, хайныры надо то. Там бы... Тук, эмми слова... Эй, тулдит ден бета туттар эмми продукт было. Но с хайнырга эмми... Тук было. Уля было. Она тоқтары дағағын атыл, үйінен бұрытын мұныкі қастылы білет әтәкіні. Кенеке ол компьютерге анализға тұптыққа әп. Компьютер білбәт болды ағады. Темір бұл. Темір тілі олар, оны тұл керді. А вот тұққа ол тұл, қандық тұққа кері атылды, оны тұқты. Дагаан то или ханак, это еще он билбет, он тохтон признак туророк надо дополнительный день курдук. Это она тоха, эме санга эме тохтол дит бон такар, улахан тохтах. Атын, эти көретчек әрені етті бұл білеген сәп, радион еріше еқады, Николай еріше еқады. Бұл сайтының өй болып бұта көрдіргі ұстықтарда қабетті. Тоғы Google-ға құрыдымда атақсан көрбәті едеді. Кені кем құрыдырый? Google-лар... Google-ға қақытылы деді қабетті, оғы сақытылың төш құрытақсан көрбәті. Google-лар тоқтар Ото ми холор са хатлади етак пене, че аз питанат лади етак сърди. А, ете, тоха яндектар хайлар. А Россия тулларам баратам анализите хатлар. Едер сас тени Гулга да ватата хаты калар бе. Едер сас. Ото бихи хайях пыт. Белеген латинскай дегурла. Едер сас точка руден барда хобу сильбехен турам. Ото билана бихи белеген Эдер сас нучалы, точка РФ тени хаях. Ача рейсу сайттан туспа бар баткене. Да. Мы мы сай прики атнах болады. Бет кырах бірема халлы түмі күрдік әтеккер Василий Васильевич. Де ән күрдік білеген бұ үлем түміге тағысты дейінген олық вүрі күйма егін. Күрді бетірсі туары сиппетақ күрдік хана бар. Сиппетақ күрдік ханы бар. Қай барар айар кеге. Қаханды бейтін үлетін қайғ Мен бәйім үлебінітін білден тұрып бітердім, оғына маран сіте бітер бәдім. Олығын етін бен әдер кеға, мен сеттон чылақым, әйіл сеттоным болар. Олығын бұ әдер ол Нұрғын Анатолиевичкім бен Альдақай әренәбен, кені салғы үлелі яға әпті, салғы бар яға. Өтші сәбі тұл келерін әп бұл? Да, тоға яқын еті... Это венгрия там все кетер. Это тоже машина брикет, сколько бу ат, бу таган ат, ту бу тух тур, индиан, бухари. Огна он ну гуля бильден тарар эльбах сраны барис. Оно Әдер әрежендарың ұраққақ там, мен күджаске ұраққақ. Құрашылы бұл дейталар, iTunes-қа приложениен бұғытынан тақсын әпті құлыр. iTunes, Android. Онтан оны әделіне ұраққан ады. Оны пока бұл тұқ... Оны ұрақ бұл. Көмелән. Жаға ерінді білем. Да. Оны мен түбік бәт екім барым. Америка қолбықтақ статыр отыр бәйіз президент Джон Кеннедеден тұрыр. Не спрашивай, что для тебя сделало государство, спроси себя, что ты сделал для государства. Вот осахлыб таха, ян дойдугу ты тыма, яха дойдун тугу онда ген. Ян бэгат тэны, ян дойдугур тугу онда ген. Онан бухам олтылар бу бағалай-балай олақ сүрдяқ тетделдер. Жак дойдугур, сахатын сирегар, хахатын тылын хайдыгдыгар бу улахан сүнкен калаты келдер бит. Онан хахатылла джон атыттын улахан мақталы яха Василий Васильевич. Онан тыны сада дырогой бол дияққа. Кедегар айшылар бі беребет түміктенер қалды. Онан бұл камар гетер мақтаналы білеген кысалғы бігеге Эльдар Хамат Айсен Сергеевич Николаев туғайын әтейтен болғайын көргетерін ұрып. Түркей әні бағарып көрсе құрды.